Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьере тарӑн йӗр хӑварнӑ. Чӑваш Ен ҫыннисем те фашизма хирӗҫ хӑйсене шеллемесӗр кӗрешнӗ. Паян та мирлӗ халӑха хӳтӗлес тесе вӗсем вӑйне параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова вӑрҫӑ ветеранӗсем тата тулли мар мобилизацине лекнисен ҫемйисем патне ҫитсе курчӗ. Аделина Гаврилова ҫичӗ ҫулта, вӑл пӗрремӗш класра вӗренет. Пӗчӗк пулин те хӗрача Ҫӗнтерӳ кунӗн пӗлтерӗшне питӗ лайӑх ӑнланать. Унӑн ашшӗ иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнчен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать, ҫӗршыва хӳтӗлет. Ҫавӑнпа та килти мӗнпур ҫӑмӑл мар тивӗҫе амӑшӗн Надежда Гаврилован пӗчченех пурнӑҫлама тивет. Йывӑр пулнипе хӗрарӑм ӗҫне те пӑрахнӑ. Любой ҫемьере кунпа кулянну, ну, кулянни пур. Эпир те вот питӗ тунсӑхлатпӑр, кӗтетпӗр. Ача мана Аделина тоже кӗтет питӗ ашшӗне. Питӗ калать, курас килет, тунсӑхлать. Калать, пӗрле ҫывӑрас килет. Акӑ вӗсем гуля тума юратаҫ вӗсем иккен. Тулта площадкӑра пӗтӗм ҫӗре ҫитеҫ вӗсем. Хӑй калать ашшӗ пирӗн. Тунсӑхлать, калать, хам та килес килет тет. Ҫывӑх тӑванӗ ҫак кунсенче отпуска килессе кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн тӗлне Надежда хваттерӗнче юсав туса упӑшкине савӑнтарасшӑн. Хӑйӗн тӗллевӗсене вӑл Патшалӑх Думин депутатне Алена Аршиновӑна пӗлтерчӗ. Депутат ҫавӑн пекех мобилизацине лекнӗ арҫыннӑн ҫемйине тата мӗнле пулӑшу кирлине ыйтса пӗлчӗ. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пытӑр тесе Аделинӑна энциклопеди парнелерӗ. Надежда хӑйсене тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ытти ҫывӑх тӑванӗсем йывӑр вӑхӑтра пӗрле пулнине палӑртрӗ. Анне, атте, тавтапуҫ сире, мана йывӑр чухне пӑрахман. Тепӗр еще спасибо питӗ пысӑкки ман шӑллӑмсене. Вӗсем тоже мана пӑрахмаҫ. Вот кӗҫӗн шӑллӑм ман пӗрле пурӑнать. Мана пулӑшса пыраҫ. Халӗ пӗр ремонт тӑвасшӑн. Ҫавӑнчен тоже мана питӗ пысӑк вӗсене спасибо. Алена Аршинова халӗ ҫӗршыв хӳттинче тӑракансене патшалӑх мӗнле тӗрев пани пирки каласа кӑтартрӗ. Ку тӗлӗшпе малашне те ҫӑмӑллӑхсем пурнӑҫа кӗртме шантарчӗ. Ҫак кунсенче вӑрҫӑ ветеранӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх. Нил Морозова хӗсмете 1942 ҫулхи раштав уйӑхӗнче илсе кайнӑ. Вӑл Хӗвеланӑҫ фронтне лекнӗ. Минск, Кёнигсберг хулисене ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Виҫӗ хут аманнӑ. Ӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Тӑван ҫӗршывӑн пӗрремӗш степеньлӗ орденӗсемпе, нумай медальпе наградӑланӑ. Алена Аршинова Нил Гавриловича сывлӑх тата хавхалану сунчӗ. Ветеран тӑрунҫи чире пулсан та хастар, ҫамрӑксемпе калаҫма юратать. Кӑҫал Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑнма хатӗрленет. Патшалӑх Думин депутачӗ ҫавӑн пекех парнесемпе Иван Григорьев ветеран патне ҫитрӗ. Вӑл хӑйне ман-маншӑн, ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн тав турӗ. Хисеплӗ ватӑ шел пулин те майӑн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнтерӳ парадне тухаймӗ, сывлӑхӗ хавшак. Апла пулин те вӑл кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗр ҫулхи юбилейне кӗтсе илес хавхаланупа пурӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.